kuphatha kanjani ukuthi ukhiphe i-EP kodwa ukuthi utrenda ingoma oyikhiphe la uza kanjani kuzakala kanjani Lonto leyo ingeze yangitshela ukuthi kubalulekile uma umuntu ukuthi uzinike kwabo. Ngikutshelile lonto ukuthi kuzobrand into engangiyenze last year ukudlula leyo ngikhiphe kulonyaka kumele izinike kwapha mina. Kwase kuyangitshela ukuthi usho ukuthi azange iphuphe yango noma azange yenze i-promotion ngaleyango. Ngoba uma uthi uyabheka bathi abantu sebengibona ukuthi bekubona bekubona baqala phansi babuye abheke emuva baze sebefungula leya ngoma yona ikwenda angazi ngayiphusha leya ngoma yona. Follow up akusitshela ukuthi inkosi lamasandi futhi igejile this time. Hayi awungitshela ukuthi ngigejile lo. Kukutshela umthini? Ungitshela nje ukuthi ufunda ukuzimela kwakho ukuthi waphila kakhulu ukuthi lo wakudala umsebenzi azange uphusheke ngendlela.